Salom. Selamat hari Minggu ma hubanta na hupul ijon. Age bapa inang na i rumah pe pakon naposo, selamat tahun baru ma hubanta haganup. Sadari on pamasaonta do kebaktianta marbahasa Simalungun. Hata haporsayaon humbani Apostolikum. Sebelum, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai koah-koah do matangku dompak dolog, hunja do na niroh pangurupion bangku? Pangurupion bangku roh humbani Jahowa, sitompa langit pakon tanoh. Seng parlopason ni jiris naheimu, anjaha seng tartuduh sijaga ho, Jahowa do manjagai. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, simada tahun, bulan, minggu pakon ari-ari, puji-pujion pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop pakon holong ni uhurMu do mangkasomani hanami das bani taon na baru on. Rajai Ham ma uhur nami na martumpu on, ase ibotoh hanami mangkargahon ari-ari ni goluh nami na binereMu bennami, janah ase tongtong maronjolon hubani rosuh ni uhurMu hanami, sadokah goluh nami i dunia on. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon 2. do Tuhan, hupindahi nuan, bahen sulu bai pardalananki. Pitah Ham hansai na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, bangki hujolomi, humbani na hinan, Ham do tong ai hargaki. Honami na dear, na sisadokahni, panondang na riap, ai ganup na golap in. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Matius 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu, doskon dirimu, titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, saporgei Ham ma ahu mangkorjahon titahmu in. Amin. Mandoding hita use, Haleluya nomor 46, ayat 1 tambah 4. Satahun use hasurukni, suruk homa uhurhi. Naha do ahu na sai dokahni, margaga do parlahouhi. Jala do haporsayaonku, iholong ni ateihu pe. Ai Jesus pakon Naibataku, pabai hasomanki ale. Ayat 4. Dosaku seng be tarbilangi, hubahen sadokahni. Na dong tarhira pe layakni, Tuhanta Jesus marapi. Seng ibaloskon Ham Tuhanku, hu Baku songon dosaki. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada kuasa ampa hasintongan, isur Ham do hanami manaksihon Ham ampa hasintonganMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang margogoh mandalankon in bani goluh i tanoh on. Gati do hanami mabiar bani resiko na sihol sidompakononnami, laho manghajongjongkon hasintongan ampa rosuhMu i dunia on. Gati hanami taruhihon bani na masa i tongah-tongahnami, gabe lang jongjong bani hata pakon habonaranMu hanami. Ra do homa biaran hanami bani jolma, siparkuasa, pakon na masa ase dompak Ham, age pe ihatahon Ham, maningon balosanHu bamu ase hubani adong in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, selaku gereja ampa na porsaya, hanami do itotapkon Ham pajongjongkon hasintongan, habonaron ampa damei i dunia on. Tapi gati hanami lang margogoh pajongjongkon hasintongan, keadilan, kebebasan, songon age hak-hak asasi manusia bani masyarakatnami, bani hagalekon hahurangan ampa dosanami, mandalankon haganupan in, marpanganju ma Ham bennami, sasap Ham ma dosa pakon hahurangannami in. TonduyMu na pansing in ma mangkorja bennami, ase margogoh hanami mandalankon rosuh ni uhurMu i dunia on. Bahen hasangapon ni goranMu, pakon gabe malas ni uhur ampa goluh bennami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani hinombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 52, ayat 1, 2 pakon 3. Jesus, tolong Ham hanami bani tahun baru on. Sai pabayu gogohnami mangirikkon hataMu. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Jeremia 31, mamungkah hubani ayat 7, das hubani 14. Marresponsori do hita. Jadi, bacahon hanami. Ai ma bani Jeremia 31, mambuka hubani ayat 7 das bani 14, sonon ma nini. Ai sonon do hata ni Jahowa, gogoh ma hanima mandoding ibagas malas ni uhur bani si Jakob, anjaha marsurak-surak ma mangolobkon pambobai na banggal-banggal, baritahon puji-pujian, anjaha hatahon hanima ma, Jahowa do paluahkon bangsa ni sima-sima ni Israel. Tonggor ma, boanonku do sidea hun tanoh parutara, anjaha patumpuonku do sidea humbani ujung ni tanoh on, rap pakon sidea, dihut do na mapitung ampa na repat, naboru na boratan rumah ampa naboru na painumkon, hulanan na banggal do sidea na mulak ai hunjin. Tangis-tangis do sidea roh, tapi marhasoman pangapohon. Hutogu-togu do sidea, huiring-iring do sidea hu lambung ni bah, bani dalan hanopan, ase ulang tartolsu sidea. Ai Ahu do gabe bapa bani Israel, anjaha Efraim gabe anakku sikahanan. Tangihon ma hata ni Jahowa, ale bangsa-bangsa, anjaha baritahon ma ai bani pulau-pulau na mandabuh. Hatahonon ma, Ia na dob mangerap Israel, Ia do na patumpuhonsi anjaha manramotkon ni do Ia songon parmahan na manramotkon hulananni. Tongon, Jahowa do na manobus Jakob, anjaha na paluahkonsi humbagas tangan ni halak sigomgohan humbani. Roh do sidea anjaha marolob-olob bani pakpak ni dolog Sion, anjaha marmegah-megah sidea pasal dear layak ni Jahowa, pasal gandum, anggur ampa minak, pasal biri-biri ampa lombu, songon pohon na marbah do goluh ni sidea, seng be marhahurangan sidea. Marmalas ni uhur do anak boru manortor-nortor, marmegah-megah garama ampa na matua, paubahonku do pusok ni uhur ni sidea gabe malas ni uhur. Apahonku do sidea, anjaha pamalasonku do uhur ni sidea, ganti ni horu ni uhur ni sidea. Marlobih-lobihan do bahenonku uhur ni malim-malim bani malas ni uhur, anjaha bosur bangsangku bani pasu-pasungku, nini Jahowa. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 341 ayat 1 pakon 2. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria, sanggah na be haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron marpangit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Shalom. Horas, selamat hari Minggu ma hubanta. Selamat tahun baru. Hubanta jemaat GKPS Cijantung na adong mengikuti kebaktian i gereja on, sonai ge homani hubanta jemaat na mengikuti kebaktian i rumahni be. Tingting hubanta na sihol sipamasaon ai ma bani Minggu 3 Januari 2021. Na parlobei ai ma bona tahun majelis parhorja pakon keluarga. Sihol adongkonon do bona tahun majelis parhorja pakon keluarga GKPS Jemaat Cijantung bani ari Selasa. Ari Selasa, tanggal 5 Januari 21, melalui virtual Zoom, na ipungkah pukul 19.00. Dear ase humbani hita majelis, sonai homa keluarga untuk bergabung bani acara ai. Na paduahon, bona tahun majelis parhorja pakon keluarga sa-Resort Cikoko. Bani ari Sabtu, tanggal 9 Januari 2021, adongkonon do bona tahun majelis pakon keluarga sa-Resort Cikoko. Mulai pukul 10 sampai selesai pukul 10 pagi melalui virtual Zoom. Na mangihut kebaktian pangapohon, adongkonon do kebaktian pangapohon Minggu tanggal 10 Januari 2021, ipamasa pangapohon humbani keluarga Santo Pardomuan Sitopu pakon Inang boru Tampubolon, siluk setelah ibadah Minggu, na ilaksanahon secara live Zoom, ase hubanta haganup huria, ase dihuti hita ma acara pangapohon ai na i gereja pakon na secara live Zoom. Na mangihut, domma tersedia susuk kara tahun 2021, ase humbani majelis boi ma ibuat hita i ruang pastoral bani ari Minggu setelah ibadah Minggu. Ase hubungi hita, ai ma Sintua Barmen Damanik. Ai ma na songon tingting hubanta, selamat hari Minggu ma hubanta, tetap jaga kesehatan, salam sehat, shalom. Paima mandoding hita, tangar hita persembahan pemuda secara virtual. Bere hanami panorang. Let there be peace on earth. Paima manangar hata ni Tuhanta hita humbani Bapa Pendeta Silalahi, mandoding hita Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon 2. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Shalom banta ganupan. Ya, selamat tahun baru. Halani on ma minggu na parlobei banta bani tahun na baru, tahun 2021 on. Sai Tuhanta ma na marsangap marhiteihon ni na domma padiparhon hita bani minggu na parlobei ibagas tahun on. Sai domu hujai jalo hita hata ni Tuhanta na tarsurat bani Epesus bindu 1 ayat 3 das hubani ayat 14. Dear ase hubasahon i tongah-tongahta. Hata puji-pujian halani bagei ni pasu-pasu. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombei dunia on, ase pansing hita anjaha lang panurakon i lobeiNi ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak niainNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi. Gabe puji-pujian bani idop ni uhurNi na marmulia in, na niidopkonNi banta ibagas hinaholonganNi in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah binerehonNi banta ibagas hapentaran ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurNi, domu hubani haputusan ni uhurNi, na dob tinotapkonNi hinan ibagas diriNi. Isurahon do bani gok ni panorangni, pasadahon haganup, na adong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Ibagas Ia do ipilih hita, na dob tinotuhonni hinan domu hubani sura-surani, ai ma Naibata sipasaut haganupan ai domu hubani rosuh ni uhurni, ase tarpuji hasangaponni marhitei hita, na dob mangarap hinan bani Kristus in. Anjaha ibagas Ia do nasiam, dob ibogei nasiam hata hasintongan in, ai ma Ambilan Na Madear pasal haluahon nasiam. Anjaha ibagas Ia dob porsaya nasiam Bani, ilak nasiam marhitei Tonduy Napansing na pinarbagah-bagah in, ai ma singkoram ni siteanonta in, bani haluahon ni na hinongkopni, ase tarpuji hasangaponni in. Amen. Ai ma dasni. Hita ganupan kuria hinaholongan ni Tuhanta, sahali nari, ya, patut hita martarima kasih bani Tuhanta Jesus Kristus, na dob padeparhon hita bani tahun na baru, tahun 2021 on. Tontu hita haganupan, boi imasuki hita tahun na baru, tahun 2021 on, tidak terlepas, ai ma halani na tongtong do adong ibagas uhurta, ibagas pikiranta ronsi age ibagas haporsayaonta, bahwa memang Tuhan totap do manogu-nogu hita, bahwa Tuhan do na padeparhon hita bani tahun 2021 on. Ase domu hujai do hita haganupan. Hata ni Tuhanta, na pinaondos ni Paulus na ijia hu tongah-tongah ni kuria na i Epesus, ondos ma homa age hubanta bani sadari on, ai ma laho mambere kekuatan, peneguhan ibagas na mandalani pargoluhan manipat bani tahun 2021 on. Hita haganupan, bani panorang teks ni ambilanta on, mase pala Paulus patorangkon sonin bagasni pasal hajongjongan ni hakristenonta, hajongjongan ni halak na porsaya bani panorang na ijia na i Epesus, na ija memang bani panorang ai, kehidupan i tongah-tongah ni halak masyarakat atap pe jolma na adong i Epesus bani panorang ai, ai ma kita katakan, ya, adong pengaruh hubani ajaran atap pe parugamaon bani panorang ai, na porsaya hubani kekuatan atap pe kuasa ni dewi kesuburan. Jadi anggo bani panorang ai, dong do ai patung, ai ma patung ni na margoran patung Diana, janah masyarakat bani panorang ai mangkaporsayai, mengklaim bahwa memang segala sesuatu mereka boleh peroleh, segala sesuatu mereka boleh atasi ketika mereka memang dengan sungguh-sungguh menyembah atap pe porsaya hubani na ginoran dewi kesuburan ai. Jadi porsaya sidea do ai bahwa keberhasilan pertanian mereka semuanya karena mereka taat dan patuh dan mau menyembah patung atap pe menyembah dewa kesuburan ai. Jadi anggo na marjuma ia marhasil, na martiga-tiga pe sai maruntung, bahkan kita katakanlah yang pegawai juga ia boleh mendapatkan, ya, jabatan seperti yang dia harapkan. Hita haganupan, tontu lang tarbahen lang, ya, apa yang kita lihat di sekitar kita, aha na idah hita i tongah-tongah ni goluh on, mempengaruhi do ai bani hadirionta. Janah mampengaruhi do ai bani hadirion ni halak na i Efesus na ijia, na domma porsaya hubani Jesus. Halani memang dong tantangan na ihadapi mereka, bahwa memang halani lang ra sidea manombah patung, halani lang ra sidea marsombah hubani dewa kesuburan ai, seakan-akan memang kehidupan mereka itu, ya, sangat melarat, mereka menyembah sesuatu yang tidak jelas, halani memang hakristenon bani panorang ai, ihatahon ai, ai ma penyembahan yang tidak punya arah, ataupun penyembahan yang tidak jelas, karena mereka menyembah yang tidak kelihatan. Ya, songon horjong hita bani sonari on tene. Tontu, anggo lang homa kuat hita ibagas haporsayaon, Tontu boi do homa terjerumus bani hal-hal na manggoda hita i tongah-tongah ni dunia on, bage-bage ni ajaran, bage-bage ni aliran na adong i tongah-tongah ni dunia on. Tontu marhiteihon ni keberadaan ni goluhta, boi do homa hita goyah. Tapi ijon ma Paulus manobut tongah-tongah ni kuria bani panorang ai, bahwa halak na porsaya, bahwa orang Kristen na mangirikkon Jesus haganupan ai pasti do jumpahan pasu-pasu, bahkan pasti do jumpahan pangurupion na humbani Tuhan. Artinya, Paulus laho mangkatahon bahwa Yesus yang mereka sembah adalah Yesus yang sudah memberikan keselamatan, bahkan Yesus yang sudah memberikan segala sesuatu i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Jadi Paulus laho mangkatahon, seandainya pun terjadi pasang surut kehidupan, itu adalah realita yang harus dihadapi bersama dengan Tuhan. Bukan berarti bahwa Tuhan yang mereka sembah, bahwa Tuhan Yesus lang mangapiti sidea bani panorang goluh ni sidea i tongah-tongah ni halak Efesus ai. Jadi laho mambere kekuatan, artinya walaupun mereka dianggap sebagai penganut agama yang bodoh, artinya mereka menyembah yang tidak kelihatan, bahkan ada juga orang yang mengatakan bahwa mereka yang menyembah angin. Ya, halani sebut bahwa kita ini hidup dalam roh. Nah, songon ai haporsaya hita bahwa kita hidup dalam roh, manggoluh hita ibagas Tonduy Napansing, tontu anggo lang ibagas haporsayaon, boi do homa hita ia goyah. Boi do hita terpengaruh, ya, hubani ajaran-ajaran na legan na adong i tongah-tongah ni dunia on. Jadi hita haganupan, tegas isobut Paulus bani teks ni ambilanta on, domu hubani na domma ibasa hita nongkan ai, bahwa memang pitah Naibata do, pitah Tuhanta Jesus do na gabe sumber ni pasu-pasu, sumber segala sesuatu i tongah-tongah ni pargoluhan on. Tidak ada yang lain, termasuk juga patung na isombah ni halak ni Efesus ai, itu juga tidak akan memberikan berkat. Ya. Naha do na pinauli ni tangan boi laho mamasu-masu. Artinya, tidak akan mungkin buatan tangan manusia akan memberkati manusia. Ase, ai do na sinobut ni Paulus ijon, bahwa memang pitah Tuhan do na mamasu-masu, bahkan Ia do na domma mambere bage ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Jadi anggo bani sibasaonta jelas do isobut ai, bahwa Jeremia menyebutkan kepada orang Israel, tidak hanya berkat rohani, tetapi termasuk juga berkat jasmani, kebutuhan ni sidea, sipanganon, gandum, ya, segala ternak dan yang lainnya, semuanya itu juga adalah pemberian daripada Tuhan. Asalkan mereka tetap mau setia, mau menyembah kepada Tuhan Allah. Na puji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bage ni pasu-pasu partonduyon na hun nagori atas ibagas Jesus Kristus. Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tontu age marhiteihon ni masuki hita tahun na baru, tahun 2021 on, kita yakin dan percaya bahwa memang berkat Tuhan, pasu-pasu na humbani Tuhan, kekuatan na humbani Tuhan akan mengalahkan setiap persoalan yang kita hadapi i tongah-tongah ni dunia on. Janah gabe fakta do ai. Domma gabe hasaksianta ai i tongah-tongah ni goluh on, bahwa kita bisa melalui tahun 2020 yang sangat berat i tongah-tongah ni goluhta, i tongah-tongah ni dunia on, marhiteihon ni ancaman ni pandemi COVID-19, tetapi marhiteihon ni holong pakon ni pasu-pasu kekuatan na humbani Tuhan, dimampukan kita, ya, untuk melaluinya. Jadi hita haganupan ipagolpa marhiteihon ni hata ni Tuhanta ijon, tontu aha pe pengaruh, aha pe pikiran na ijalo hita bani tahun 2021 on, Paulus laho mangkatahon, ase ulang adong tubuh ibagas pikiranta laho manombah na legan, ase ulang adong tubuh ibagas pikiranta, hauhuranta, laho mallembang humbani ajaran na sintong, ai ma ajaran ni Tuhanta Jesus Kristus na mangkatahon bahwa Dialah sumber dari segala sesuatu dan Dialah yang sudah memilih kita. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombei dunia on. Tontu iamenkon hita do ai tene, marhiteihon ni berita penciptaan, berita panompaon na binahen ni Naibata, bahwa Tuhan sudah menyediakan segala sesuatu, lalu Dia membentuk ataupun menciptakan kita manusia sebagai anak-Nya, ya, untuk melestarikan ronsi age manramotkon haganupan na binereni ai. Bahkan ayat 5 isobut do ijai, itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak niainNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuhNi in. Tontu, ya, tidak ada posisi yang lebih enak, ya, selain daripada sebagai anak. Karena di tongah-tongah ni goluh on, yang paling enak adalah sebagai anak. Karena bebas meminta segala sesuatu kepada Bapa. Kalau masih kecil, kalau balita, kan tinggal tangan seperti ini kepada Bapak. Pak, dia tidak peduli apakah bapaknya punya sesuatu atau tidak, tetapi karena dia anak, memang yang paling enak adalah sebagai anak meminta segala sesuatu dari Bapak. Kita tidak pernah pikirkan apakah Bapak itu punya atau tidak, karena itu adalah tugas dari seorang Bapak. Rupa sikolah ma ia kan, Pak, kan ai do. Ipadomu tene pakon Mak, ya. Lamak kurang ini saminang da. Artini orang tua ma ai. Ai ma hajongjongan. Aha pe persoalan, Pak. Bahkan kita punya kesalahan, walaupun dengan rasa takut kita juga memberitahukan kepada Bapak. Pak, Nang, nongkan maseda on, udah selesai urusan. Dimarahi kita sebentar, sudah selesai. Jadi on sinobut ni Paulus ijon, ai ma hajongjonganta, keberadaan kita di hadapan Tuhan bahwa kita dianggap sebagai anak. Bahkan ipatorang do ai, karena keberadaan kita sebagai anak, bahkan kita juga selalu diberikan pengampunan. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaronta, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi. Artinya, Tuhan kaya dalam kasih, Tuhan kaya dalam pengampunan, dan sebagai anak yang sering melakukan kesalahan, ternyata Tuhan yang kita sembah, ai ma marhiteihon ni AnakNi Jesus Kristus, selalu memberikan pengampunan, mambere hasasapan ni dosa hubanta on. Di dalam Dia dan oleh darah-Nya kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Artinya, bukan karena kebaikan kita, tapi karena keberadaan-Nya sebagai Tuhan, keberadaan-Nya sebagai Bapa yang penuh kasih, yang selalu memberikan pengampunan kepada kita sebagai anak-Nya. Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sonin ma holong ni Tuhan, sonin ma buei ni pasu-pasuNi, na domma ijalo hita i tongah-tongah ni pargoluhanta on bani tahun 2020, lobih hunjai bereon ni Tuhan ope pasu-pasu, berkat, kekuatan, age hasabaron hubanta, halani memang domma i topik ni minggunta isobut ijai, habayakon ni idop ni uhur ni Tuhan. Artinya Tuhan itu kaya dalam kasih karunia. Artinya hubanta haganupan, ulang hita mandolei ibas na mandalani goluh on, tetapi mari kita tetap semangat, mari kita tetap berjuang, karena Tuhan kita sudah memberikan kekuatan kepada kita untuk menjalani tahun 2021 yang sudah dianugerahkan-Nya kepada kita. Jadi masuki hita minggu na parlobei on, ya, mari kita menjadi orang percaya, halak na porsaya, ia na totap martarima kasih bani haganupan panramotion ni Tuhan. Lang adong na legan na manramotkon hita. Tidak ada yang lain yang menjagai kita selain daripada Tuhan kita, Yesus Kristus. Dan mari kita juga selalu berterima kasih bani haganupan pasu-pasu na domma ipaondos hubanta. Ulang hita mabiar. Artinya, ketika kita belum mendapatkan, bukan berarti Tuhan tidak punya. Sekali lagi, Ketika kita belum mendapatkan apa yang kita harapkan dari Tuhan, bukan berarti Tuhan tidak punya. Tapi gabe refleksi ibanta, ketika kita belum mendapatkan, kita harus semakin dan semakin dekat dengan Tuhan dan selalu bersyukur supaya kita dapat melihat bahwa segala sesuatu yang kita perlukan sebenarnya Tuhan sudah sediakan dan Tuhan sudah berikan kepada kita. Jadi, ya, orang yang bersyukur yang mampu melihat kebaikan Tuhan. Amin. Nah, itu ge. Jadi sudah marhasoman do ai kan. Ketika kita berteman dengan baik dengan orang lain, lalu kita akan mampu melihat kebaikannya. Tapi sebaik apapun orang lain, sebaik apapun sahabat kita, kalau kita tidak mau berteman dengan baik, kita tidak akan mampu melihat kebaikannya. Jadi, hubanta haganupan, songon doding ai tene, bujur do Tuhan in. Ya, Tuhan itu luar biasa, bahwa Tuhan itu selalu menjaga anaknya, bahwa Tuhan juga selalu memberikan segala sesuatu yang kita perlukan. On ma na gabe modal banta memasuki tahun na baru, tahun 2021 on. Jadilah anak-anak Tuhan yang tetap mampu melihat segala kebaikan Tuhan, karena Tuhan kaya dalam segala sesuatu. Na parpudi sahali, kebaikan Tuhan hanya bisa dilihat oleh orang-orang yang hidup dalam semangat dan keberanian. Jadi sebagai orang percaya, sebagai orang Kristen, lang boi hita menjadi orang yang loyo, tetapi harus menjadi tetap orang yang semangat untuk mendapatkan berkat yang Tuhan sudah berikan, bahkan yang Tuhan sudah sediakan. Dob ai, kebaikan Tuhan hanya bisa dilihat oleh orang-orang yang selalu tenang dan bersyukur. Ya, jangan menjadi orang yang pesimis, tetaplah menjadi orang yang optimis, dan tetap juga menjadi orang yang mempunyai kesabaran, sehingga kita, ya, bisa melihat kebaikan Tuhan dan selalu bersyukur. Dob ai na mangihut na patoluhon, kebaikan Tuhan hanya bisa dilihat oleh orang-orang yang selalu hidup dalam hikmat dan kebijaksanaan. Domu hubani age na sinobut ni Paulus tene, bani Roma 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Jadi hita haganupan sebagai orang percaya, semuanya kita adalah orang yang terpanggil. Na idilo do hita haganupan. Semuanya kita ini adalah anak-anak Tuhan. Dan semuanya kita ini adalah orang-orang yang terberkati. Dan aminkanlah bahwa memang Tuhan mempunyai rencana yang terbaik di dalam perjalanan kehidupan kita di tahun 2021. Ulang mabiar, sekalipun menurut berita COVID-19 belum berakhir, tetapi yakinilah bahwa kuasa Tuhan juga tidak pernah berakhir dan firman Tuhan lebih kuat untuk memberikan semangat yang baru kepada kita untuk melawan setiap tantangan di dalam perjalanan kehidupan kita. Sai pitah Tuhanta ma na tarpuji, pitah Tuhanta ma sipasangapon, pitah Tuhanta ma na marsangap bani haganupan pardalanan ni goluhta bani tahun 2021 on. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob ipaondos Ham bohal hubannami, ibagas na mandalani pargoluhan nami siganup ari, tarlobih Tuhan, memasuki tahun na baru, tahun 2021 on. Tongon Tuhan, age keberadaan ni kuriaMu na ijia tongah-tongah ni masyarakat na i Efesus, tongon Tuhan, buei do tantangan na ihadapi sidea, godaan, karena mereka tetap setia kepada Tuhan, halani sidea manomba AnakMu Jesus Kristus. Bapa na i surga, tarima kasih ma Bamu, halani tongtong do ipaingat Ham sidea, bahwa pitah Tuhan do sigogohan humbani haganupan hagogohon adong i tanoh on. Bahkan ketika orang Efesus juga berupaya untuk menawarkan Tuhan ni sidea, dewa ni sidea, dewi ni sidea, patung na isombah sidea, lang mampu inna ale Tuhan laho mempengaruhi goluh ni halak na i Efesus, halani sidea tetap setia dan mereka meyakini bahwa sumber dari segala sesuatu hanyalah Tuhan. In ma homa pangarapan nami Tuhan ibas goluh nami siganup ari sebagai halak na porsaya hu Bamu. Ase aha pe tantangan ni goluh na ihadapi hanami Tuhan bani tahun 2021 on, yakin janah porsaya do hanami Tuhan, pitah Ham do sumber ni haganupan. Hanya Tuhan sebagai sumber kekuatan, sumber berkat, sumber segala sesuatu yang kami perlukan di dalam perjalanan kehidupan kami. Halani ai Tuhan, pitah Ham ma tongon sipujion nami, pitah Ham ma sisombahon nami bani pardalanan ni goluh nami manipat bani tahun 2021 on. Tongon iakui hanami Tuhan, bayak do Ham bani idop ni uhur, bayak do Ham Tuhan bani kasih karunia, bani pasu-pasu. Halani ai urupi Ham ma hanami Tuhan bani haganupan panggulmitan ni goluh nami, ase pitah Ham tongon na gabe hasoman nami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, bani panorang on itonggohon hanami homa age hasoman nami parguru ni kuriaMu na ibagas kondisi na hurang sehat, baik na ibagas perawatan sonai age na ibagas pemulihan. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mamasu-masu sidea. Songon na domma ijalo hanami age marhiteihon ni hataMu in, pitah Ham do Tuhan age sumber ni hamalumon ibagas pardalanan ni goluh nami. Ase in ma homa Tuhan pahapkon Ham age hubani hasoman nami na ibagas perawatan ronsi age na ibagas pemulihan. Iboan hanami Tuhan pendeta nami, Pendeta Saripin Saragi, Nyonya Lukertina boru Girsang, Inang Rumianna boru Sidabariba, Sintua Riden Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Nyonya Suandi Turni boru Silalahi, Inang Rosminta boru Purba, Bapa Sintua Jidin Sinaga, Sintua Janrisuan E Simanjorang, Ompu Denis Damanik, ronsi age Sintua Redwin Sitopu, pakon ni Nyonya Sintua Mudin Damanik, ronsi age parguru ni kuriaMu, na lang boi isobut hanami sada parsada bani panorang on, ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mamasu-masu sidea haganupan, ase jumpahan gogoh pakon ni hamalumon sidea ibagas hataMu. Itonggohon hanami homa ale Tuhan, age humbani piga-piga hasoman nami, parguru ni kuriaMu, na marmalas ni uhur marhiteihon ni na marulang tahun sidea Tuhan, mamungkah humbani tanggal 28 Desember tahun na salpu, das hubani sadari on 3 Januari 2021. Ai ma Sintua John Sudiarman Turnip, Sintua Usman Girsang, Nyonya Risma Tambunan, Bapa Jamoranto Girsang, Luki Aditya Simarmata, Nyonya Ratna Megawati Sinaga, Eva Hartati Girsang, Bapa Janrisman Purba, Nyonya Vien Diarma boru Sipayung, Bapa Januariston Purba, Bapa Doni Mores, Sintua Lumbang Sitopu, Nyonya Orlinda Silalahi, pakon Jeffrey Paramando Purba. Ham Bapa na i surga, marhiteihon ni ganjang ni umur na ibere Ham hubani sidea, lambin tambah ma homa Tuhan pamujion ni sidea, holong ni sidea dompak Ham, janah totap ma iaminkon sidea ale Tuhan, bahwa ganjang ni umur na boi ijalo sidea haganupan in pitah pambereanMu, pitah pasu-pasu na humbaMu, ase jok lobeian ni ari lambin marhikmat sidea Tuhan ibagas Ham. Itonggohon hanami homa ale Tuhan, age haganupan na maposo i tongah-tongah ni kuriaMu, bani haganupan sura-sura ni sidea Tuhan bani tahun 2021 on, na manorihi horja, na manambahan pasangan hidup, na marsikola, ase Ham ma tongtong homa ale Tuhan na manramotkon sidea. Pitah gogoh na humbaMu Tuhan, iajamkon sidea bani haganupan sura-sura ni sidea bani tahun 2021 on. Secara khusus Tuhan tonggohon hanami homa, age bani haganupan orang tua nami na dob lansia. Ase tongtong Ham mambere gogoh pangarusion na humbaMu bani sidea. Basa na tongtong do Tuhan sidea ibagas panramotionMu, Age pe ibagas usia na lanjut sidea Tuhan, age pe tongon songon hata ni dunia on, das age marhiteihon ni protokol kesehatan, bahwa mereka rentan bani dampak ni pandemi COVID-19, tapi yakin do hanami Tuhan, ibagas Ham lambin margogoh, lambin semangat do homa sidea Tuhan, laho mandalani tahun 2021 on. Bapa na i surga, bani haganupan program i tongah-tongah ni kuria-Mu, manipat tahun 2021 on, ipaondos hanami ma hu Bamu ale Tuhan, ase Ham ma tongtong na manramotkon hanami haganupan, laho mangkobaskon in, sai boi tongon Tuhan, lambin roh jengesni age persekutuan hasadaonnami, janah lambin berdampak homa Tuhan age pangidangionnami i tongah-tongah ni kuria, masyarakat ronsi age i tongah-tongah ni dunia on. Tarpuji ma Ham, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami goluhnami pitah ibagas panggomgomion-Mu. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe galangannami sbo i lobeiMu bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinalongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Jahowa Naibata pardear layak na manongtong ronsi sadokah ni dokahni, ibagas malas ni uhur do hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu na pansing in, halani idop ni uhurMu, na padiparhon hanami hubani tahun na baru on. Banggal tumang do idop ni uhurMu ijalo hanami ibagas tahun na salpu in, ai ma pasu-pasu pardagingon sonai homa partonduyon. Na mangindo ma hanami sonari hu Bamu, ase songon pansalpuhononMu bani tahun na buruk in, sonai ma homa salpuhon Ham haganup dosanami. Togu janah hasomani Ham ma hanami ganup ari ibagas tahun on, ase ipake hanami ari-ari ni goluhnami domu hubani harosuhMu. Idop ma uhurMu Tuhan, jalo Ham ma hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat tahun baru, shalom ma banta ganupan. Na pondos ma bani PHMJ. Shalom. Na parlobei hanami PHMJ pakon panditanta padaskon selamat tahun baru 2021 hubani haganup kuria GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Anggo adong na hurang na lepak nami, parlobei ipadas hanami minta maaf hubani haganupan anggota ni huria. Andohar bani tahun 2021 on, hita haganupan ibagas gok malas ni uhur, ibagas na sehat, ibagas na semangat, ipasu-pasu Tuhanta. Na mangihut, hanami mangundang hita haganup, majelis, parhorja, pakon keluarga GKPS Jemaat Khusus Cijantung, bani ari Selasa tanggal 5 Januari 2021, melalui virtual Zoom, virtual Zoom na ipungkah jam 19 WIB rencana hita tanggal 9 hinan do iadongkon bona taon majelis on. Tapi halani bani panorang ai tanggal 9 Januari, bona taon majelis parhorja iadongkon do homa saresort Cikoko. Jadi iadongkon hita tanggal 5 Januari 2021, hita haganup majelis, parhorja, pakon keluarga, termasuk na emeritus, ase riap hita marbona taon marhite virtual Zoom. Na mangihut, tontu riap manangar do hita haganupan, riap mambotoh do hita haganupan, pandemi sonari on lape tuntas. Tetapi kebaktianta pe maningon boi do mardalan. Bani tahun on, mamungkah 10 Januari, iadongkon hita do kebaktian i garejanta on dengan mengikuti protokol kesehatan yang berlaku, di mana jumlah anggota jemaat yang hadir di gereja kita sekitar 30% dari kapasitas gedung gereja kita. Sehubungan dengan hal tersebut, maka kita rencanakan tanggal 10 Januari yang beribadah sektor 1, tanggal 17 Januari sektor 2, tanggal 24 Januari sektor 3, jam 8 pagi. Sedangkan seksi pemuda tanggal 24 Januari, minggu keempat, jam 16.00 sore. Seksi pemuda. Tanggal 31 Januari, lansia dan emeritasi sintua. Tanggal 31 Januari, lansia sekaligus emeritasi sintua. Tanggal 7 Februari, sektor 4. Demikian jadwal kebaktian kita tatap muka yang kita laksanakan bulan Januari dan Februari awal. Na mangihut, iontang hanami do ketua-ketua sektor, sada, dua, tolu, opat, diskusi mengenai penjadwalan na martugas melayani dob salosei kebaktian sadari on. Ai ma ra na boi padas hanami tambahan warta, anggo adong saran, masukan, dear do homa ipadas hubani PHMJ. Na parpudi, tarima kasih hubani pandita, sonai homa majelis na dob melayani, sonai homa hubani tim singer, tarlobih hubani nasiam tim multimedia. Tarima kasih hubani hita haganupan, na dob boi hita beribadah bani sadari on. Andohar, andohar hita ibagas na sehat. Galanganta songon na somal, boi do iondoskon hubani bendahara jemaat hari Sabtu, atap pe via transfer hu rekening ni garejanta. Tarima kasih ma hubani hita haganupan.